Mbo'ehára, ¿cuáles son tus proyectos? Guaraníme proyecto ja'e apopyrã aja. Apopyrã. Ko arýpe g̃uarã. Ha heta mba'e akóinte che mambo'e ajéva ha umi apytépe oĩ pe heta mba'e pyahu peichahágui ikatúva jahechaka temimbo'ekuérape, ñambo'e chupekuéra. Ko'ág̃a jaipurumeme hína umi guaraníme ja'e ñande ñanduti ajéva, nde eikuaa péva he'iseha internet. Ha umi rehegua heta mba'e pyahu oĩ. Oĩ pe Vikipetã guaraníme, Wikipedia guaraníme, ha oĩ pe oñembohéra Aguaratata, péva Mozilla, Firefox, pe kundahára, navegador, ha umíva mba'éicha ikatu jaipuru. Ha avei upekuévo oĩ mba'e pyahu ko'ág̃a pe Academia de la Lengua Guarani oikuaaka. Nde académico avei aja. Avei, ha peichahápe oĩ mba'e pyahu ha umíva tekotevẽ jaikuaaka jey. Osẽina peteĩ revista kuri viernes. Upeichaite, péva revista, la primera revista académica y científica oñembohéra. Ha mba'e jatopáta pe revista-pe? Ha hetaiterei mba'e marandu oĩ hína pépe, ñe'ẽpoty avei, oĩ mombe'u, opaichagua ahecha pépe umi ohaíva apytépe mbo'ehára Carlos Ferreira, ha'éva pe omyakã omotenondéva pe Academia Guarani Ñe'ẽ Rerekuapavẽ héra Guaraníme. Ha oĩ avei ahecha mbo'ehára Feliciano Acosta rembiapokue, Tadeo Zarratea, Mauro Lugo, Susy Delgado, Mario Rubén Álvarez rembiapokue ha mbo'emi oĩmbaite hína pe kuatiahaipyrépe. Ñahenoimíta upéi mbo'ehára Carlos Ferreira-pe avei ou hag̃ua avei omombe'u mba'épa ikatu jaguereko pe revista-pe ha avei mba'épa ojapo ko'ag̃aite Guarani ñe'ẽ rerekuapavẽ. Rerekuapavẽ, upeichaite. Upéicharamo la academia también de trabajo que vienen haciendo que es bastante importante y sobre todo por fin tenemos un respaldo, digamos, de las personas que enseñamos guaraní y que trabajamos. Y también por fin tenemos una institución que nos dice cómo sí y cómo no, porque yma guare he'i no, che ambo'e péicha ha che ambo'e péicha, ha opaite tapicha iñambue mba'éichapa omba'apo guarani rehe ha ko'ág̃a jaguerekóma regla ha jaguerekóma avei achegety oficial umiakuéra ja. Upeichaite. Ha pévape tekotevẽ ñamombareteve jaháva. Heta tapicha ko'ag̃aite oñemoarandu guaraníme ha ñande ñamañáramo tapykue gotyo heta ára guarani ohasa asy, oĩ oñesũ va'ekue, ojejurupete va'ekue, ojeja'o va'ekue guaraníme oñe'ẽre ha ko'ág̃a jahecha pévape mba'e iñambue oho. Ave voi jareko Jimmy, Hugo ha avei Sofi, jepémo ndaha'éi paraguaya, angete ñahendu chupe oñe'ẽ guaraníme, oikuaa guarani ha mba'e peichahápe jahecha oĩha mitã pyahu, oĩ mitãmimi ajépa oipurúva pe ñane ñe'ẽ. Pe guarani ndajaipurúiramo, guarani omanóta. Ñande jaipuru aja guarani, guarani oikovéta. Ha oĩ heta ñane retãme oipurúva guarani. Ha pe ñande voi, nde mbo'ehára guarani. Ha nde reipuru ko'ápe, nde jurugui rei, ore avei rohecharamo ne rembiapo upéva rehe. Ha Dalma avei opavavete, hetaiterei tapicha ko'ág̃a oĩ oipuru ohecharamóva pe guarani Noelia. Mboy regional jaguereko Ateneo-pe? 100 regionales ko Paraguái tuichakue javeve, avei Argentina-pe ha Brasil-pe. Ajépa, ha ápe jaha jahahápe jajuhúta tapichakuéra oñembojáva itávape, ajépa ikatu yvate gotyo Concepción, Amambay, kuarahyresẽ gotyo Alto Paraná, yvy gotyo Itapúa Ñe'ẽmbuku ha kuarahy reike gotyo Boquerón meve og̃uahẽ pe Ateneo rembiapo. Ha Ateneo omboty hína mbohapypa mbohapy ary, 33 años, oñepyrũ hague omba'apo ko ñane retã tuichakue javeve. Ha péva hína pe tembiapo ko'ag̃aite jagueroguatáva oñondivepa hína. Ha nde reime avei umi apytépe. Upeichaite aime avei. Aguyjémante mbo'ehára reju haguére remoirũ hag̃ua ha emombe'u hag̃ua avei ne rembiapo, roguerohory ne rembiapo romomba'eguasu avei ha rohecharamo ha ñaiméta a las órdenes akóinte ja'eháicha Ateneo-pe g̃uarã ñamasãi hag̃ua ha ñamombareteve hag̃ua avei ñane ñe'ẽ guarani oñondivepa manterã ñamba'apo ikatu hag̃uáicha avei jagueraha ñane ñe'ẽ guarani yvatetépe voi oĩva'erã upépe. Aguyje Noelia nde, la folclorea, Paraguay TV ajépa oikatu hague rehe, ñaime ko'ápe ha jahechaka ñande rapichakuérape jahayhuhápe ñane ñe'ẽ, ñande reko, ñande purahéi ojapoháicha ko'ápe ko'ã mitãrusu ha pe mitãkuña jukyete oĩva ñanendie ko'ápe. Aguyje.